Udah sedia magang yang uh, Bagi yang di rumah, ngagai kita ke di rumah, okay, pagi tu kita bisi ngambi pemakai pengingat mati Tuhan. Aku arap ke kita nyendia ke diri empu utai ke roti enggau ai disedia ke kita. Oh, kita macha ari 1 Korintus pasal ke 11 ayat 23 ngagai ayat ke 26. Okay, jadi kita nyendiaka ati enggau runding kita dulu awakka lagi kita sama-sama ngambi pemakai enggau pia mega ai di mua kita. Kita diau jenuh enda lama. Haleluya Jesus. Terima kasih Tuhan. Awak tu diberi Nuan ari kami. Endur kami ngingatka pemati Nuan. Endur kami ngingatka pemedis pemerinsa Nuan ketegal dosa kami. Tuhan berkatka tiap iku kami Tuhan Yesus. Awakka Roh Kudus Nuan tetap ngeringka ati kami. Awakka kami enda nikal, awakka kami enda badu enda ngetu betuaika Nuan dalam pengidup kami diatu datai ke belama iya. Haleluya. Jesus. Kitai megai roti ba jari kanan kitai. Tu lambang tubuh Yesus ti udah dianchur redak ketegal ngampun dosa kitai menyadi. Munyi ke dalam jaku Tuhan madah, Laban aku udah nerima ari Tuhan utai ti diberi aku ngagai kita, iya nya malam Tuhan Yesus dijual, Iya ngambi roti, lalu lebuh Iya udah meri terima kasih, Iya mechahka roti nya lalu bejaku, Tu tubuh aku, ti diberika kita, kereja tu kena ngingatka aku. Aram kitai sama makai roti. Dah buka maya. Kita ngangkat ke ai atau ai anggur atau ke ai oren lambang darah Jesus Kristus. Iya ti udah ngampun dosa kitai ti udah pansut ari tubuh Yesus nuchi meresi kitai ngena darah iya menyadi. Lalu lebuh kitai ngirup ari mangkuk tauka cawan tu kena ngingatka darah Yesus, kena ngingatka iya deka datai baru kedua kali deka nyadi Raja nyadi Tuhan dalam pengidup kitai. Baka nya mega, lebuh sida udah badu makai, iya ngambi mangkuk lalu bejaku, Mangkuk tu sempekat baru ti ditanggam ngena darah aku. Kereja tu genap kali kita ngirup iya, kena ngingatka aku, laban genap kali kita makai roti lalu ngirup ari ai mangkuk tu, kita madahka pemati Tuhan nyentuk ngagai Iya datai baru. Aram kitai sama ngirup. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus Kristus. Ke pengerindu nuan ti cukup besai diayanka nuan. Nengah pemati nuan lalu nuan mati lalu angkat hidup baru. Lalu mengalahka pemati. Ngalahka kuasa Setan. Pia mega Apai dalam pengidup kami udah arapka Nuan, kami udah ditebus ngena darah Nuan. Kami udah dituchi ngena darah Nuan, lalu kami nyadi anak Nuan, diatu datai ke belama iya. Keringka dalam pengarap kami, berekatka pengidup kami, awakka kami terus mansang dalam Nuan. Awakka kami nyembah muji Nuan ba dini-dini endur dalam pengidup kami. Kami deka nyadi penyembah ti idup. Kami enggai nyadi penyembah ti mati. Nya alai Tuhan nuan dekaka korban ti idup ari pengidup kami, iya nya semua pengidup runding ati kami, tubuh semengat kami, kena kami nyembah nuan siku aja Apai. Puji nama nuan, terima kasih Allah Taala. Dalam nama Yesus Kristus. Kami besampi minta semua sampi tu. Amin. Okey. Terima kasih. Shalom semua menyadi dalam Tuhan baik ke semua kitai ke bisi dalam gereja enggau bala kitai ti di rumah din. Au aku arap ke semua kitai diberkat Tuhan enggau belimpah dalam pengidup kitai lalu arap ke kitai semampai ke kering sehat. Lalu pia mega kitai kuat dalam pengarap kitai kelebih agi awakka Tuhan nyaga ngibun kitai ari semua utai ti jai ka ngachau ka nanggul kitai. Amen. Okay, kelebih agi diatu lebuh kitai datai ba gerija kitai agi ngena penampul mulut, idung kitai nama kebuah laban nya siti tanda agi bisi penyakit ba menua tu. Nyadi aku arapka kitai terus besampi. Au, ba dini-dini endur kitai, ba rumah kitai, ba ruang bilik kitai, semampai besampi ke penyakit tu awakka tau nadai agi. Amen. Eh nyadi khotbah ku minggu tu ku mai dalam jaku Iban. Okey, laban selalu jaku dalam bahasa Malaysia. Nyadi ku madah ngagai team multimedia kitai ku ka bekhotbah dalam jaku Iban minggu tu. Eh. Nyadi aram kitai muka enggau aku dalam Injil John bagi keempat. Injil John bagi keempat ayat 20 ngagai ayat ke-42. Nyadi bisi panjai mimit nang awak kitai deka belajar ari jaku Tuhan tu. Amen. Okey, nyadi aku macha ke kitai Injil John bagi keempat ayat 20 ngagai ayat ke-42. Munyi tu ku jaku Tuhan. Aki ini kami nyembah Allah Taala ba bukit tu, ku indu Samaria tu madah. Tang kita, iya nya ku iya madah ngagai Jesus orang Israel, ngumbai orang enda tau enda nyembah Allah Taala di Jerusalem. Jesus lalu bejaku ngagai iya, Arapka aku, indu, maya deka datai alai orang nyembah Apai, ukai ba bukit tu tauka di Jerusalem. Ninga ditau, ukai ba bukit di Samaria, lalu ukai mega di Jerusalem nyembah Tuhan. Kita nyembah utai ti enda dikelala kita. Kami nyembah utai ti dikelala kami, laban pengelepas datai ari orang Judah, pia ku Yesus. Tang maya deka datai, lalu endang udah datai diatu, alai orang ti amat nyembah Apai tauka Allah Taala deka nyembah Iya dalam roh enggau pemendar. Okay, nyembah Iya dalam roh enggau pemendar. Udah nya, laban nya gaya orang ti dikedeka Apai nyembah Iya. Okay, sebab itulah yang dikendaki Allah orang menyembah Dia, iya nya nyembah Iya dalam roh enggau pemendar. Allah Taala nya endang roh, lalu orang ti nyembah Iya enda tau enda nyembah Iya dalam roh enggau pemendar. Ko indu nya bejaku enggau iya, Aku nemu Mesias, ko ka dikumbai Kristus, deka datai. Lebuh iya datai, iya deka madahka semua utai ngagai kitai. Pia ko indu tu, indu Samaria. Disaut Jesus, Aku tu meh iya, ke bejaku enggau nuan diatu. Lebuh maya nya, sida murid iya pan datai. Sida tekenyit ati meda iya bejaku enggau indu nya. Nama kebuah menyadi? Laban orang Samaria enggau orang bansa Judah, sida iya enda ulih bepeda pangan diri. Nyadi orang Judah ngumbai orang Samaria tu orang najis, orang kotor, orang kamah. Lalu lebuh sida iya apalagi meda Tuhan Yesus bejaku enggau orang Samaria, sida tekenyit. Sida iya heran nama kebuah Yesus bejaku enggau indu Samaria. Okay, sida tekenyit kan? Iya madah dia tadi. Indu nya, okay, nama udah nya nama agi ku iya? Tang nadai siku sida nanya indu nya. Okay, nadai siku sida nanya indu nya. Nama kebuah? Okay, nama utai dipinta nuan? Ari Yesus pia ku nya au. Indu nya lalu ninggal ke tempayan ai iya, lalu pulai ngagai negeri. Ku iya bejaku ngagai orang tauka orang mayuh ti betemu enggau iya ba negeri, ba pasar nya tadi menyadi. Nama ku iya? Aram kitai meda orang ke udah madah ngagai aku semua utai ti udah dikereja aku. Nyelai ga orang tu neh. Iya nya Yesus. Iya nemu nama utai ti udah digaga indu tu tadi. Indu Samaria nya tadi au. Iya heran. Nya alai iya lalu nesau mai bala orang bukai mansang ngagai Jesus. Nama ku iya madah? Aram kitai meda orang ti madah ngagai aku semua utai ti udah dikereja aku. Kada enda iya nya Mesiah? Sida pansut ari nengeri nya, lalu mansang ngagai Yesus. Lebuh nya nya benung mandi, benung, sorry, lebuh utai nya benung nyadi, sida murid iya lalu mai Yesus makai. Okey, pengajar aram makai, pia ku sida. Tang ku Yesus bejaku ngagai sida, Aku bisi pemakai ti enda tau enda ditemu kita. Sida murid lalu bejaku ke enggau pangan diri, Nadai patut orang udah meri iya pemakai, ko sida iya. Ko Yesus bejaku ngagai sida, Pemakai Aku nya ngereja peneka Iya ti ngirumka Aku, iya nya ngereja utai ti ko Apai, lalu nembuka pengawa Iya, iya nya nembuka pengawa Apai Allah Taala. Ukai enda kita nyebut, 4 bulan da agi, nya baru maya ngetau. Tang Aku madah ngagai kita, perening kiba kanan ngelingi kita. Okay. Perening kiba kanan ti ngelingi kita. Nama tu ku iya ditu? Orang ti empai ngelala Tuhan. Orang ti empai nyembah Tuhan. Orang ti empai nerima Yesus dalam pengidup sida iya menyadi. Nya orang ti patut dipeda, dikila, diperening kita kiba kanan ku iya menyadi. Menyadi au. Nya baru kita meda utai tauka umai nyau mansau sedia deka diketau. Orang ke ngetau diatu udah nerima gaji, lalu ngumpul buah ke pengidup ti meruan belama iya, ngambika orang ke nanam enggau orang ke ngetau deka sama rami gaga, bersukacita, gaga ati meda mayuh orang diketau, mayuh orang ti empai ngelala Tuhan, ngelala Tuhan dalam pengidup sida iya menyadi. Amen. Tu ngamatka jaku siti. Siku nanam, siku ngetau. Aku ngasuh kita ngetau utai ti ukai ditanam kita. Orang bukai udah gawa lalu kita bulih penguntung ari utai ti dikereja sida. Mayuh orang Samaria di nengeri nya arapka Jesus laban saksi sapa tadi? Indu Samaria nya. Iya madahka semua utai ti udah dikereja aku. Nya alai, lebuh orang Samaria datai ngagai iya, iya nya ngagai Yesus, sida minta iya diau enggau sida lalu iya diau dia 2 hari. Lalu mayuh agi orang arap ketegal jaku Yesus. Ku sida bejaku ngagai indu nya, Kami arap ke Jesus ukai laban jaku nuan, tang laban kami empu udah ninga, lalu kami nemu iya amat Juruselamat dunya. Haleluya. Jadi ditu menyadi dalam Tuhan. Okey, jaku Tuhan ti dibai aku pagi tu ianya aram kita nyembah Allah Taala ti Apai dalam roh enggau pemendar. Okey, aram kita nyembah Allah Taala ti Apai dalam roh enggau pemendar menyadi. Okey. Puji Tuhan menyadi laban okay, ti udah milih serta nebus kita ngena darah ya baka ti udah digaga kita tadi. Puji ke nama Tuhan laban kita udah ditebus ngena darah Yesus. Ia ukai semina nebus kita pi aja, tang ia meli kita. Ngena darah ia, ngena tubuh ia empu, ngambi ke kita nyadi ke anak ia, ngambi ke kita nyadi ke ngi ia empu, nyembah ia, muji ia dalam penghidup kita. Lalu nya ti ngujung ke kita ke nyadi orang ti dikesayau lalu dikerindu ke ia. Ari ketegal pemati iya. Lalu ari ketegal pemati iya, darah iya pansut. Lalu tubuh iya reda, okay, anchur ketegal dosa kitai. Lalu ari pengarap kitai ke iya, lalu kitai diambu, kitai diaku nyadika anak iya. Puji Tuhan, amen. Puji Tuhan. Ukai ketegal pemadas kitai. Ukai ketegal hebatnya kitai. Ukai ketegal peturun kitai. Kitai nyadi anak Tuhan. Tang ketegal pengasih Tuhan ke kitai lalu ketegal pengarap kitai ba Iya, kitai nyadi anak Tuhan. Amen. Ukai ketegal sapa kitai. Nyadi menyadi dalam Tuhan sebedau kitai ngelala tauka nerima Yesus dalam pengidup kitai, nyadika Tuhan, nyadika pengelepas, kitai mega sebaka bangsa bukai au, nyembah sereta arapka petara bukai. Lalu mayuh petara ti disembah tauka dikarapka kitai baka batu, kayu, burung sereta mayuh utai bukai agi ti dikarapka kitai. Betul? Baik nya utai idup, utai mati, baka kayu, punggu, ok, baka batu, utai nya mati menyadi, ok, disembah kitai. Nyadi menyadi dalam Tuhan kitai muji Tuhan laban kitai ukai nyembah Tuhan ti mati, ukai nyembah Tuhan ti, ok, enda nemu utai. Tang Tuhan ti disembah kitai, iya nya Allah Taala ti nempa, Allah Taala ti ngaga dunya enggau semua utai di dalam dunya enggau di surga, ditempa Tuhan nya ti disembah kitai. Amin. Iya Allah Taala kitai ti idup, lalu idup meruan belama iya. Okay, puji Tuhan laban kitai udah ngelala. Ukai semina ngelala aja, tang kitai nerima ke Iya dalam pengidup kitai. Ke dalam pengidup kitai. Allah Taala ti Roh, Iya nya Allah Taala ti enda dipeda enggau mata kasar kitai, tang menyadi Iya ke ulih dipeda ari semua utai ti digaga Iya, ciptaan Nya. Kitai ulih meda Iya ari utai ti digaga Iya baka okay, nama bulan, bintang, burung, okay, kayu, babas, semua okay, udah digaga, udah ditempa Tuhan. Kitai ulih meda, okay, kitai ulih okay, meda nama utai ti udah digaga Tuhan, ari nya mega kitai ulih meda Tuhan ti nempa dunya. Amin. Tetapi apa yang dikatakan, okay, nama utai ti disebut dalam 1 Korintus menyadi, Ok. 1 Korintus pasal 8 ayat 5 enggau 6. Nama ku Tuhan dia? Laban enti sema utai ti dikumbai petara bisi di langit tauka di dunya, laban utai ti dikumbai petara enggau dikumbai Tuhan nang amat mayuh, kan? Amat mayuh. Tang ba kitai, kitai semina bisi berapa iko? Siku aja Allah Taala. Apai ke pun semua utai. Lalu kitai idup ke Iya. Lalu kitai semina bisi siku aja Tuhan. Nadai dua tiga Tuhan. Ke kitai nyembah, kitai arap, kitai nerima siku aja Tuhan, ukai dua tiga menyadi. Amen. Ingat au, siku aja Tuhan. Iya nya Yesus Kristus. Ulih Iya semua utai digaga lalu ulih Iya kitai idup. Okay, ulih Iya, ulih Jesus Kristus semua utai dalam dunya tu iya ke dipeda enggau enda dipeda menyadi baik ke di dunya enggau di surga nyengkaum kitai mensia kitai digaga Tuhan Yesus. Kitai digaga ketegal Tuhan Yesus. Nya alai nya kebuah kitai patut nyembah, patut muji Tuhan Yesus laban kitai digaga ketegal Iya menyadi. Amen. Ukai ketegal utai bukai. Kitai bisi dalam dunya tu ketegal Tuhan. Tuhan ngaga, Tuhan nempa kitai. Iya nempa semua utai dalam dunya enggau surga ngambika nyembah muji Iya. Nah, kitai meda dalam Mazmur. Ji kitai sama macha au. Mazmur 150 ayat ti ke-6 bisi di depan kitai. Kitai sama macha enggau nyawa didinga. Satu, dua, tiga. Awakka semua utai ti idup muji Tuhan. Puji Tuhan. Sapa idup? Kitai kan? Eh? Orang mati ulih nyembah Tuhan kan? Eh? Nyadi menyadi dalam Tuhan awakka kitai ti idup nyembah Tuhan. Lalu pia mega dalam Isaiah 42 ayat 5 kitai macha sama-sama. Tu dua tiga. Tuhan Allah Taala ngaga lalu mintar ke langit. Iya nempa dunya enggau semua utai ti idup dia. Iya meri pengidup enggau seput ngagai semua mensia di dunya tu. Lalu diatu Tuhan Allah Taala bejaku ngagai nembiak Iya. Dan di sini dia mengatakan bahawa okay, Allah menciptakan segalanya. Dia okay, membuat segalanya, langit, surga dan sebagainya. Okay, diciptakan oleh Tuhan. Lalu Iya meri pengidup ngagai kitai. Nama kebuah? Ngambika kitai nyembah muji Iya. Okay? Kitai idup muji nyembah Tuhan. Kristian sedunia semampai bisi kaul tau. Kristian sedunia semampai bisi kaul tauka connect enggau Allah Taala enda milih ba dini endur kitai. Ne, nama kebuah? Laban nyembah Tuhan nyadika gaya idup. Biarlah kekristinan itu menjaya menjadi gaya hidup kitai. Au, nama kebuah kitai nyembah Iya? Nama kebuah kitai muji Iya? Awakka nya nyadika gaya pengidup kitai. Ba dini-dini endur kitai, Tuhan ngaga, Tuhan nempa kitai ngambika kitai nyembah Iya, ngambika kitai muji Iya. Ba dini-dini endur, baikka kitai deriba kereta, Baika kitai masak munyi ku orang madah, manduk lauk, manduk asik ka, ke tauka kitai nya tadi bejalai ke ba kampung, ba babas, tauka kitai nya tadi ba pasar, ba dini-dini endur kitai, kitai nyembah muji Tuhan. Amen. Nya kebuah kitai idup laban Tuhan ka ke kitai nyadi penyembah. Nah menyadi dalam Tuhan, ari teks ti dibacha kitai tadi kitai bisi belajar beberapa iti pekara au. Beberapa iti pekara iya nya nama kebuah kitai patut nyembah Allah Taala dalam roh enggau pemendar. Okay, nama kebuah kitai patut nyembah Iya dalam roh enggau pemendar? Yang pertama kitai meda keterubah, okay, nama kebuah kitai enda tau enda nyembah Tuhan dalam roh enggau pemendar? Laban Allah Taala nya roh tauka semengat ti enda ulih dipeda tauka dipegai kitai. Baka ni kitai ka nyembah Tuhan? Okay. Tanpa roh. Okay, dalam pengidup kitai tu menyadi, okay, kitai munyi ku aku lagi aku deka madahka nya ngagai kitai. Okay. Kitai nyembah Tuhan dalam roh. Kitai enda ulih nyembah Tuhan nya ngena tubuh kitai, okay, ngena jiwa kitai aja. Tang kitai mesti ka nyembah Tuhan, okay, ketiga-tiga, okay, orgnum di dalam pengidup kitai. Iya nya tubuh, jiwa enggau roh kitai. Amen. Nah, kitai meda dalam jaku Tuhan. Okay, dalam John bagi ke 20 ayat 29, beberkat meh kitai ti arap ke Yesus taja pan kitai enda meda iya. Okay, berbahagialah orang yang menyembah Tuhan walaupun mereka tidak melihat Tuhan. Okay, nah munyi ku iya madah dalam jaku Bup Kudus ditu. Yesus lalu nyebut ngagai iya, Kati nuan arap laban nuan udah meda aku? Beberkat meh orang ke arap ka aku dia, taja pan sida enda meda aku. Berbahagialah kita pada hari ini walaupun kita tidak melihat Yesus. Ke taja pan kitai enda meda Yesus enggau mata kitai. Kitai enda ulih negu iya enggau jari kitai menyadi. Tang Tuhan madah ngagai kitai, lantang meh kitai, beberkat meh kitai nyembah Tuhan ti enda dipeda kitai menyadi. Tang Iya sigi udah bisi lalu Iya endang bisi selama-lama iya menyadi. Amen. Kati kitai tetap arap ke Jesus dalam pengidup kitai? Enggai aku arap ke Yesus laban aku enda kala meda iya. Anang baka Thomas. Enggai aku arap ke Yesus laban aku nadai meda abi telih iya. Nyadi menyadi dalam Tuhan, nama ko Tuhan nyaut? Nya kebuah tadi Tuhan nyaut. Lantang meh, beberkat meh kita ti arapka aku taja pan kita enda meda aku. Amen. Nyadi menyadi dalam Tuhan, kai jaku Tuhan tu menyadi ukai jaku pia ngapa, tang jaku Tuhan nya endang jaku iya empu. Okay, madah ngagai kitai. Nyadi menyadi dalam Tuhan awakka kitai ba dini-dini endur kitai, ba ke kitai dalam gereja tu, baik ke kitai ba luar di rumah kitai, eh awakka kitai tetap nyembah Tuhan dalam pengidup kitai dalam roh. Lalu kitai mega meda dalam Pemungkal bagi 1 ayat 26 27. Udah nya Allah Taala lalu bejaku, Aram kitai ngaga mensia neladan gamal kitai empu. Peda kitai ditu ha. Iya ngaga kitai mensia neladan gamal Allah Taala. Okey, sapa kitai dia? Okey, Allah Taala ti Apai, Anak enggau Roh Kudus. Takan Yesus ke Allah Taala madah kitai iya siko aja. Reti kitai nya tadi sida lebih ari siko. Iya nya sapa kitai tadi? Allah Taala Apai, Anak enggau Roh Kudus. Lalu sida iya tadi ngaga mensia neladan gamal Allah Taala. Okey, baka gamal kitai empu. Lalu awakka sida bekuasa atas buru, atas ikan, burung enggau semua jelu ti di dunya enggau semua utai ti ngerayap ba tanah. Nya alai Allah Taala ngaga mensia neladan gamal Iya empu. Lalu Iya ngaga sida lelaki enggau indu. Nyadi menyadi dalam Tuhan kita adalah orang yang special. Kitai tu meh orang ti istimewa ba Tuhan. Nadai orang bukai, nadai utai bukai dalam dunya tu digaga ditempa sebaka enggau Tuhan. Nadai menyadi, semina kitai mensia. Nya alai menyadi dalam Tuhan, lebuh kitai berunding ke diri empu, sapa kitai tu ba mata Tuhan, kitai tu orang ti siku ti pemadu berega. Kita adalah orang yang cukup berharga di hadapan Tuhan. Nama kebuah? Sebab kita adalah serupa dengan Dia. Nadai utai bukai dalam dunya tu sebaka enggau Tuhan menyadi. Amen. Makanya kita harus menghargai diri. Kita patut nyaga diri empu. Kita patut bebasa ke diri empu. Laban kita cukup berega di hadapan Tuhan. Okay? Laban kitai digaga ditempa okay, neladan gamal Iya. Nyadi menyadi dalam Tuhan, kalau kita ada adalah ciptaan Tuhan, ti kitai tu tadi orang ti digaga Tuhan. Okay, Tuhan endang sigi sayau ke kitai. Tuhan sigi rindu ke kitai. Nya alai Iya enggai ke siku pun kitai lepas. Iya enggai ke siku pun kitai lenyau ari pengidup. Ke arap ke iya menyadi. Amen. Laban iya sayau ke kitai. Laban Tuhan ngaga kitai utai ti enda nama nya sementara. Tang iya ngaga kitai mensia tu tadi adalah sesuatu yang berkekekalan. Utai ti meruan belama-lama. Nya alai lebuh kitai ninggalka dunya tu, dini endur kitai? Kitai kekal belama-lama enggau Iya di surga, bagi kitai ti arapka Iya. Tapi bagi orang ti enda pechaya, enda arapka Iya menyadi sida iya mega kekal, tetapi di endur bukai, okay, di dalam neraka. Nya alai dalam, okay, Bup Kudus madahka kitai dua tempat, okay, dua iti endur, iya nya serega enggau neraka. Nyadi, dua iti endur tu adalah tempat ti ke endur ti kekal melama-lama iya. Baik di sorga, okay, baik di dunya, okay, di sorga, neraka sama kekal. So, mana yang kita pilih? Okay. Pelaba aku kitai endang semampai deka ke sorga kan? Apa lagi? Okay, dalam dunya tu kitai mayuh pemerinsa. Mayuh penguji dalam pengidup kitai. Asai ke nama nya berumban kitai ka kin. Okay. Tapi anang guai au. Anang kelalu jampat. Agi bisi tugas kitai. Enti nitih ka ati aku sigi ka meh. Au jampat di surga laban anak bisi din udah. Okay, nyamai ke begulai. Okay, tetapi apa boleh buat. Itu adalah waktu Tuhan. Amen. Nyadi anang berumban walaupun kitai tusah lah. Okay, masalah tu lah, masalah nya lah, masalah kewangan, masalah kerja, masalah anak dan sebagainya. Tetapi kita harus ingat ada kemungkinan mengapa Tuhan, okay, membuat kita masih tinggal dalam dunia ini. Ada bisi kebuah. Au, amen. Nyadi anang berumban. Okay, kita ka pulai ke surga. Sigi din meh kitai. Enda ulih dikelari ke kitai. Tapi waktunya, okay, bedau tiba. Anang ke kitai ka berumban-rumban. Okay, pulai lagi. Laban aku ka begulai enggau anak aku. Ngirup racun ga aku. Anang baka nya au nadai jaminan kitai selamat laban enti kitai munuh diri ngantung diri nadai jaminan ok laban kitai enggau jalai pintas ok jadi masalah tidak dapat kita elakkan enda ulih dikelari ke kitai tang awak ke kitai nyembah Tuhan nyembah Tuhan dalam roh enggau pemendar dalam pengidup kitai amen. Walaupun utai mayuh nyadi dalam dunya tu, mayuh penyakit lah. Ok, taun depan, taun-taun ti ka datai kitai enda nemu nama utai ti nyadi. Tapi biarlah kita tetap menyembah Tuhan dalam roh kita. Amen. Nyembah iya dalam roh enggau pemendar menyadi. Ok. Kitai mensia tu bisi munyi ku madah tadi ngembuan tiga bengkah utai, iya nya tubuh, nyawa tauka jiwa. Okay. Tauka roh enggau semengat. Au. Lalu ketiga-tiga iti utai tu perlu dipuas ka enggau utai ti bisi dalam dunya tu. Okay. Lalu utai ti pemadu beguna kena ngemuas ka pengidup mensia iya nya siti aja au. Iya nya ngelala sereta nyembah Tuhan ti bendar dalam pengidup kitai. Nadai lebih ari nya. Untuk menjawab semua masalah, persoalan-persoalan untuk memenuhi, untuk memberi kepuasan dalam hidup kita, baik jiwa, roh, tubuh kita, hanyalah mengenal Yesus. Okay, ari kita ti nerima Yesus dalam pengidup kita, kita akan puas. Okay, hidup sederhana, puas. Idup dalam kekayaan, puas. Iya nama kebuah? Laban Yesus ngasuh kitai puas. Tang menyadi dalam Tuhan orang dalam dalam dunya tu enda nemu puas. Bisi seribu ka ke 2000, bisi 2000 ka ke 4000, bisi sejuta ka ke 2 juta dan sebagainya. Betul? Tetapi kitai ti idup di dalam Tuhan kita akan dipuaskan. Nama kebuah? Laban kitai sama roh enggau Tuhan. Tuhan meri kitai roh. Roh nya kena kitai nyembah, kena kitai muji Tuhan. Nya kebuah harus dipenuhi roh kitai nya, kepuasan roh. Baka ni kitai ngemuaska roh? Nyembah muji Tuhan dalam roh. Ngemesaika Tuhan dalam roh. Ke kitai muji nyembah Tuhan dalam lagu kitai. Kitai ninga jaku Tuhan, kitai ninga khotbah, kitai macha jaku Tuhan, kitai bersampi, besampi, berdoa. Okay, itu yang memuaskan roh kita. Laban roh kita enda ulih dipuaska enggau utai bukai menyadi. Hanya kitai dipuaska enggau jaku Tuhan dalam pengidup kitai. Amen. Iya enda ulih disembah ngena batang tubuh, nya Allah Taala enda ulih disembah enggau batang tubuh enggau nyawa kitai aja, tang iya patut disembah enggau kuasa Roh Kudus. Okay, munyi ku madah tadi kan tiga, tubuh, nyawa enggau roh. Jadi lebuh kita nyembah Tuhan ketiga-tiga ke dalam oknum pengidup kita itu kita patut nyembah Tuhan ukai semina enggau tubuh kita, ukai semina enggau jiwa kita, tang kita nyembah muji Tuhan dalam roh. Baru kita dipuaskan. Baru kita aman ngelala Tuhan dalam pengidup kita. Jaku Tuhan madah munyi itu ha? Dalam Mark 12 ayat 29 enggau 30. Tau ke dalam Matthew 22 ayat 37 ngagai 39. Nama aku yang madah dia, Yesus lalu nyaut, pesan ti pemadu besai nya pending ke tu. O kita orang Israel, tau ke o kita orang ti arap ke Tuhan. Tuhan Allah Taala endang siku aja. Kita enda tau enda rindu ke Iya ti Allah Taala Tuhan Allah Taala kita enggau nama? Pengabis ati kita. Udah nya enggau pengabis semengat kita, enggau pengabis runding kita sereta enggau pengabis pengering kita. Nyadi menyadi dalam Tuhan tu meh kebuah tadi jaku Tuhan tu bisi. Supaya kitai awakka kitai tadi menyadi rindu ke Tuhan enggau tubuh kitai. Rindu ke Tuhan enggau jiwa ka nyawa kitai. Lalu pia mega rindu ke Tuhan enggau pengabis semengat kitai. Okay, apabila kita menyembah Tuhan, kita ukai nyembah Tuhan ngena untak kita aja. Kita ukai nyembah Tuhan ngena mulut kita aja. Tang kita nyembah Tuhan ngena seluruh pengidup kita. Okay, tubuh kita, nyawa kita, enggau semengat kita. Amen. Baru kita ngasai puas. Apu puas amat muji Tuhan tadi. Puas amat ninga jaku Tuhan tadi. Ke laban nama kebuah? Laban kitai nyembah Tuhan, laban kitai ninga jaku Tuhan menyadi ukai ari segi tubuh fizikal kitai aja. Tang kitai mega nyembah muji Tuhan ari segi rohani kitai. Nya ti ngasuh kitai puas. Eh? Nya ti utai ti ngasuh kitai puas laban kitai nyembah Tuhan. Ngemesaika nama Tuhan sama-sama enggau roh kitai. Roh kitai mensia ulih connect tauka terhubung enggau Allah Taala ti nempa kitai. Laban kitai mensia tu ngembuan roh. Okay, nadai utai bukai dalam dunya tu sebaka enggau kitai mensia. Amen. Nadai bukai. Kitai mensia aja ti diberi Tuhan roh. Uduk, mayau, Ke jelu-jelu bukai tauka babas ke utai bukai menyadi nadai ngembuan roh. Okay, semina mensia aja bisi roh. Nya alai nya kebuah tadi Tuhan madah awakka kita nyembah aku dalam kuasa Roh Kudus enggau dalam pemendar. Nya alai menyadi dalam Tuhan, okay, kita ukai arapka Yesus tak pia aja, tang kitai arapka iya enggau pengabis runding, pengabis ati enggau pengabis semengat kitai. Okay. Lalu utai dikarapka kitai tu ukai semina dalam dunya. Tang kitai ke mega arap okay, ke utai ti digaga kitai diatu menyadi sampai selama-lama iya. Okay, laban pengidup kitai ukai dalam dunya tu aja, tang kitai idup selama-lama iya berkekekalan di sorga belama-lama iya begulai enggau Tuhan. Amen. Nama kebuah? Laban kitai adalah manusia dalam roh. Iya memberi kitai roh. Okay. Lalu kedua, nama kebuah kitai netau nak nyembah iya dalam roh enggau pemendar? Okay. Kitai nyembah iya dalam pemendar. Ditu bisi dua reti jaku pemendar au. Dua reti jaku pemendar. Okey. Iya keterubah kitai dikemendar. Kita dibenarkan. Okey. Dan bukan kita yang dapat membenarkan diri. Ukai kitai ti ngemendarka diri empu menyadi. Masuk ngagai hadirat Tuhan, masuk ngagai Kerajaan Allah, ukai kitai empu ti ngemendarka diri empu. Tetapi sesiapa ke ti ngemendarka kitai? Yesus Kristus. Baka utai ti digaga kitai tadi. Lebuh kitai ngambi ke ngirup ari cawan tu, nya ngelambangka darah Yesus. Lalu lebuh kitai makai ari roti tadi menyadi, nya ngingatka ke nya lambang tubuh Kristus. Iya ti udah tubuh iya enggau darah iya tertumpah bagi kitai, dianchurka bagi kitai. Nama kebuah? Ngambika kitai dikemendar. Kita dilayakkan oleh kerana kepercayaan, oleh kerana iman kita di dalam Yesus Kristus. Amen. Puji Tuhan laban kitai ulih nyembah Iya. Laban kitai udah dikemendarka Iya enggau darah Anak Iya. Nah, kita meda dalam Hebrew. Hebrew bagi ke-10 ayat 19 ngagai 22. Aram kita sama macam aku, kita macha di depan. Okay, satu, dua, tiga. Nya alai menyadi laban kitai kempang ati tama ngagai endur ti pemadu kudus ngena darah Yesus. Ngena jalai ti baru sereta idup tu. Ti udah dibuka Iya ke kitai nengah kain tirai nya, iya nya nengah tubuh Iya empu, lalu laban kitai bisi siku imam ti besai. Iya ngemataka rumah Allah Taala. Aram kitai datai semak ngagai Allah Taala, mai ati ti tuchi enggau pengarap ti bendar, laban ati kitai udah dipechik lalu dituchi ari penyalah. Lalu tubuh kitai udah dibasu ngena ai ti tuchi, iya nya nengah darah Iya. Darah Nuan nuchi aku, Darah Nuan meri pengidup, Darah Nuan ngarika aku. Nyadi piring penebus nuchi aku burak ari salju. Salju. O Yesus ku, piring ti berega. Amen. Darah Yesus nuchi kitai. Ngambika kitai beresi. Ngambika kitai tuchi. Lalu nya ti ngasuh kitai layak. Nya ti ngasuh kitai dikemendar. Okay? Kita dilayakkan, kita dibenarkan oleh kerana percaya kita kepada Yesus Kristus. Oleh darahnya yang ditumpahkan. Okay? Lalu iya mega madah menyadi dalam sorry dalam John bagi ke 14 ayat ke 6. Yesus lalu bejaku ngagai iya, Aku tu meh jalai, pemendar enggau pengidup, nadai orang ulih datai ngagai Apai enti enda nengah aku. Orang yang tidak dibenarkan, orang ti enda dikemendar ke Allah Taala ulih darah Yesus Kristus enda ulih datai ngagai Apai di surga. Semina kitai ti udah arapka Yesus Kristus, udah dituchi ngena darah Yesus Kristus, menyadi kitai dikemendarka Tuhan. Amen. Ukai ketegal kitai kuat, ukai ketegal keturunan kitai, ukai ketegal kitai kaya, ukai ketegal status kitai, ukai ketegal kitai sigat bajik nyadi enda. Tapi kerana iman kita kepadanya. Laban pengarap kitai di dalam Jesus Kristus, Iya udah nuchi, Iya udah meresi, Iya udah ngemendarka kitai menyadi. Amen. Lalu iya mega madah dalam Pemandang 19 ayat ke-10, Aku lalu nyungkurka diri ba kaki iya, deka nyembah iya. Tang, ku iya bejaku ngagai aku, Anang nyembah aku. Aku tu pan ulun baka nuan. Baka semua orang bukai ti arapka pemendar ti dipandangka Jesus. Okay. Sembah Allah Taala laban pemendar ti dipandangka Jesus nya roh ti benabi. Nyadi menyadi pemendar nya bisi ba sapa? Ba Jesus Kristus. Lalu kita ti arapka Jesus, kita bisi pemendar. Kita dibenarkan. Kita dilayakkan oleh kerana iman percaya kita di dalam Yesus Kristus. Lalu kita meda ba John bagi ke-8 ayat 31 32. Iya mega madah dia, Yesus lalu madah ngagai orang Judah ke udah arapka iya, Enti kita bepegai ba jaku aku, kita amat murid aku. Okay, jika kamu terus berpegang dalam firmanku, kamu adalah muridku, pia ku Yesus madah dalam bahasa Malaysia. Nyadi murid aku. Lalu kita deka nemu pemendar. Lalu pemendar nya deka ngelepaska kitai. Nama ngelepaska kitai? Pemendar, kebenaran. Nya alai nya menyadi ke reti pemendar ditu. Pertama, kitai dikemendarka Allah Taala. Kita dibenarkan oleh Allah dalam Yesus Kristus. Lalu kedua reti pemendar ditu, sembah meh Yesus enggau bebenar. Okay? Ukai ala kadar. Okay? Tauka semadi, semadi aja. Nya alai lebuh kitai datai nyembah Tuhan, sebedau kitai datai hari Minggu menyadi kitai mempersiapkan hati kitai. Oh, hari Minggu aku deka nyembah Tuhan. Hari Minggu aku deka muji nyembah Tuhan. Ukai semina nya aja, tang tiap-tiap hari kitai muji nyembah Tuhan menyadi. Betul? Ukai hari Minggu aja. Ah. Kitai nyembah muji Tuhan tiap-tiap hari. Tetapi apa yang saya maksudkan adalah, okay, awakka kitai lebuh kitai sebedau begempuru, okay, ninga jaku Tuhan hari Minggu nya, kitai udah mempersiapkan hati kitai. Ke deka nyembah muji Tuhan amat-amat dalam pengidup kitai. Bendar-bendar, ukai tak semadi-semadi. Okay? Amen. Padah ngagai orang kiba kanan kitai, sembah Tuhan enggau bendar. Anang semadi-semadi au. Anang semadi-semadi. Ngai enda datai tadi. Okay? Jadi anang. Nya alai menyadi lebuh bisi awak tu Anang muai peluang. Okay, minggu baru aku deka mai jaku Tuhan tentang okay, kita orang percaya harus connect dengan sesama. Terhubung dengan sesama. Mengapa? Ada alasannya. Nama kebuah kitai orang ti arapka Tuhan? Nama kebuah udah kitai sembiang? Udah kitai nyadi orang Kristian, kitai enda tau enda berhubung enggau orang ti sama arap. Ha, nya utai ti deka disampaika aku minggu baru. Okay. Ngambika kitai enda kediri-diri. Ngambika kitai enda terunda-runda. Ngambika kitai nya tadi ya, nama nya tetap datai ke gereja menyadi. Nama kebuah kitai perlu datai ke gereja? Okay. Di luar din mayuh. Ku kitai tadi, oh kitai tadi ka meda TV, kitai ka meda screen live. Tetapi kadang-kadang nya mega ngachau runding ati kitai kan. Tang ti kitai dalam gereja kitai concentrate ninga jaku Tuhan. Nya alai lebuh kitai ba luar, ok, datai meh sekali sekala ke gereja. Ok, nama kebuah bisi kebuah. Ok, lalu Tuhan mega madah dalam Ibrani, oh, dalam Hebrew bagi ke-10 ayat 24 25, ok, anang ninggal ke pengawa ti begempuru. Nya kebuah kitai perlu datai ke gereja. Ok, mayuh ba luar din. Ok, live streaming ari mayuh macham gereja-gereja. Kitai ulih meda mayuh macham gereja. Google aja dalam YouTube kitai. Ok, type aja nama ka gereja ka nuan. Ok, tapi menyadi kitai bisi gereja lokal. Munyi ko lecturer kami madah. Nadai salah meda ba luar. Tetapi dalam maya kitai tusah, apakah orang luar dipeda kitai din ulih mantu kitai? Sapa mantu kita lebuh kita kena tusah? Orang di luar din kah? Orang ti selalu dipeda kita ba YouTube nya kah? Datai ngelawa kita, besampi ke kita, apa lagi dalam hal kematian. Eh, sapa ngelawa kitai? Okay, tu jaku lecturer kami nya dalam musim utai pandemik begitu nyadi. Mayuh orang nya tadi iya madah rindu agi, selesa agi diau di rumah. Sida enda perlu datai ke gereja. Sida enda was-was agi. Tapi menyadi dalam Tuhan nyawa kitai seput kitai pengidup kitai dalam jari tu Tuhan. Au. Tuhan meri kitai pengering, Tuhan meri kitai pengerai, Tuhan ngelindung kitai, Tuhan nyaga kitai. Kai apabila waktunya, kai enda ulih dilindung, enda ulih dijaga. Kai sigi udah masa iya, udah musim iya menyadi. Okey, pemati tu ulih ditakutka kitai. Tetapi kai kitai tetap percaya Tuhan memimpin, Tuhan melindung, Tuhan menaungi kitai. Amin. Nyadi menyadi, lebuh kitai nyembah Tuhan, sembah iya enggau ati, runding, pengidup ti bendar. Au, ukai alah kadar. Au. Nya, munyi ku jaku Tuhan ditu madah dalam Matthew nya. Okay, dalam Matthew 15 ayat 8 enggau 9. Runding ati sida limpang ke bukai. Aku arap ke lebuh kita nyembah muji Tuhan dalam gereja tauka kita di rumah din, anang anang runding kitai ati kitai ke bukai. Okay, tang awak ke runding ati kitai ba Tuhan. Amen. Okay, aram kita sama maca nya. Okay. Satu, dua, tiga. Orang tu ngemesaika aku ngena mulut sida aja, tang ati sida jauh ari aku. Sida ngelebuka diri nyembah aku laban sida ngajar adat mensia. Nyadi menyadi dalam Tuhan ditu, okay, di sini Tuhan mengatakan, okay, mereka, okay, pura-pura menyembah Tuhan. Tubuh sida ditu dan fikiran sida ke bukai. Nya alai menyadi lebuh kitai nyembah muji Tuhan, munyi ke ku madah tadi kitai patut nyembah muji Iya enggau pengabis ati kitai, enggau pengabis runding kitai, enggau pengabis semengat kitai, enggau pengabis pengering kitai. Amen. Anang kitai nyembah muji Tuhan ke ngena tubuh jiwa aja, tang awakka kitai nyembah Tuhan dalam roh. Nyadi ketiga utai dipelajar kitai ari jaku Tuhan tadi menyadi, okay, Kristian sedunya nyembah Tuhan ba sebarang endur iya diau. Kekristianan adalah menjadi gaya hidupnya. Iya ukai Kristian di dalam gereja aja, tang iya Kristian ba dini-dini endur. Guys, baka ku jaku Tuhan dia tadi. Okay, next. Ku iya madah, ku jaku Tuhan madah, au ukai nyembah Tuhan ba bukit di Samaria lalu ukai mega di Jerusalem. Tang nyembah Tuhan ba sebarang alai kitai diau. Okay. Iya tetap Kristian ba gereja, ba rumah, ba sekula, ba alai kereja, dalam kereta tauka ba dini-dini endur. Ba dini-dini endur. Okay? Amen? Kita tetap Kristian ba dini-dini endur kita. Dalam gereja Kristian, ba luar gereja pun Kristian. Tetap haleluya sereta tetap besampi tauka besembiang ba dini-dini endur. Ukai ba gereja aja haleluya. Okay, haleluya. Ba luar din nya utai bukai. Okay? Kita tetap nyebut haleluya di dalam gereja lalu ba luar din tetap haleluya. Lebuh kita bemain enggau orang, okay, main bul, futsal, badminton, nama aja. Lebuh kita begulai enggau orang, kita tetap orang Kristian. Okay? Ukai dik tadi orang Kristian dalam gereja aja. Oh, dalam Kristian aku gereja. Ba luar gereja aku ukai Kristian. Ukai bukannya. Au, kita tetap jadi orang Kristian ba dini-dini luar kita. Ulah kita, perangai pendiau kita, jaku kita. Okay, cara kita berkaul dengan orang. Kita tetap Kristian dalam gereja, di luar mega tetap Kristian. Jadi ya, jadi penyembah ba dini-dini endur. Ukai nyembah Tuhan ba bukit tu aja. Ukai nyembah Tuhan ba endur tu aja. Tang nyembah muji Tuhan ba dini-dini endur. Amin. Sebab kekristenan adalah menjadi gaya hidupnya. Okay. Nanti kita buat tasik din tetap Kristian. Okay, nanti semua jaku nuan. Okay. Ba namanya dia kerja ba luar negara, luar negeri. Okay, ba luar negara. Contoh nuan gawak ba nur ti jauh nadai orang muda nuan. Nuan Kristian itu. Okay? Lalu nuan madah, oh aku kai Kristian lagi dia tu. Udah ba luar gereja. Okay? Ba gereja Hornbill aja aku Kristian. Tapi ba luar tempat kerja, okay, ba US ke, ba Oman ke, ba dini-dini luar aku kai Kristian. Salah. Okay? Dia kita bukan Kristian, nama maksud dia? Oh nuan boleh ngigak laki, nuan boleh ngigak bini baru. Laban, okay? Ba gereja Hornbill aja dia bisi bini. Ba luar gereja ukai bini nuan. Bisi orang makanya kan? Jadi menjadi dalam Tuhan awak ke kita okay, mengamalkan kehidupan Kristian adalah di mana-mana. Okay, ia adalah menjadi gaya hidup kita. Okay, kita ukai Kristian nyembah Tuhan semina ba gereja, tang kita nyembah muji Tuhan. Ba ini nur. Ba tempat sekolah, ba tempat kerja, ba tempat bermain, ba nur di nur kita diau. Kita tetap orang Kristian. Nyala lebuh kita belaya, lebuh kita ngelara anak, hau, anak rawa-rawa. Ya? Ngelara anak, woi. Ya? Sampai nyu bandir kong kita. Siapa ini tuainya? Nama baru pulai semayang tadi. Baru pulai dari gereja. Nyu bandir kong ngangau kana. Nganu anak, nganu laki, nganu bini. Okay, hati-hati ya. Leban kita orang Kristian di dalam gereja, ngau di luar gereja. Amen. Aku ngajar kita, ngajar kumpu. Okay? Jadi menjadi dalam Tuhan, biarlah kita menjadi Kristian di mana kita berada. Amen. Laban bisi orang menjadi, oh jadi Kristian ba gereja aja. Menyuku kumadah tadi, tang ba luar gereja, ya madah ya ukai Kristian. Bisi mengga orang madah, eh bakot tanah mai title pastor ke pelayan ba court badminton. Lagi aku nyemes deh. Eh, kuat-kuat. Nadai. Kita tetap jadi okay, pastor dalam gereja, pelayan di dalam gereja, ba luar gereja. Mega pastor mega jadi anak-anak Tuhan. Amin. Mandang ke pengerindu kita. Ngagai semua orang pada ini nur kita. Ngambil ke orang lebuh begulai dengan kita menjadi oh si daya rindu hati. Eh, hari segi kita berkaul dengan sida, hari segi jaku kita, hari segi penyinu kita. Lebuh kita nadai sida betah. Ah, nak betah. Ku nak betah main nadai ini sanu. Nadai apa sanu, nadai sanu begulai dengan kita. Lebuh ya bisi oh rindu mai begulai dengan ya. Tapi menjadi enti kita jai nama kurang. Nyamai amat dia nadai. Ni nyamai amat dia nadai. Tangti kita menjadi orang mana, orang siru, orang namanya bisi pengerindu ke orang bukai, orang nak nyamai ditinggal kita. Nak nyamai mai. Nadai apai sanu, indai sanu, sanu sanu. Nyu gawa amat ke iya. Tang ti kitai jai menyadi nama ko orang, Ooh nyamai amat iya nadai. Kapa enda iya belari deh. Ko orang nganu kitai. Au nyadi tu ngenang ke pengidup au pengidup kitai Kristian manah di dalam gereja di luar mega tetap manah. Amen. Nama kebuah menyadi? Bisi kebuah. Kitai meda ba keempat nya au. Kelimpah ari nyembah Tuhan ba sebarang alai endur kitai diau, kitai mega patut nusi Injil au, nusi Injil. Laban nya nyadika gaya pengidup kitai. Okay. Memberitakan Injil, kitai kitai nya tadi ngaga iya nyadika gaya pengidup kitai. Okay, baka kitai makai, baka kitai ngirup, nya gaya idup au. Okay, nya gaya idup kitai. Makai, ngirup, okay, bemain, betundi, gaya idup. Pia mega dalam meritaka Injil, awakka iya nyadika gaya idup kitai. Nyembah muji Tuhan, besampi, macha jaku Tuhan, belagu muji ngemesaika nama Tuhan, kitai menari, kitai main gitar, music menyadi kitai kai nyembah Tuhan ba dini-dini endur. Ukai semina dalam gereja kitai main gitar, kitai belagu, kai kitai nyembah muji Tuhan ba dini-dini endur. Pia mega meritaka Injil Tuhan ba dini-dini endur. Amen. Ba dini endur kitai diau kitai meritaka Injil. Baka gaya indu Samaria tadi. Nama ku iya dia tadi? Indu Samaria nya. Indu Samaria nya lalu ninggalka tempayan iya, tempayan ai iya, lalu pulai ngagai neri negeri. Ku iya bejaku ngagai orang, iya nya kawan-kawan, teman-teman iya, Aram kitai meda orang ke udah madah ngagai aku semua utai ti udah dikereja aku. Okay, kada enda iya nya Mesias tauka Mesiah. Sida pansut ari negeri nya lalu mansang ngagai Jesus. Peda kitai ditu ari pemberitaan, ari utai ti dipadah iya tadi, ari pengalaman iya. Iya madah, Oh Yesus nemu utai ti dalam pengidup aku. Nama ko Yesus madah dia? Okay, sebedau ayat tu tadi, iya bisi berapa iku laki? Berapa iku laki? Empat. Orang ke begulai enggau nya ukai laki iya ke bendar. Eh? Lalu Yesus bekeni Yesus nemu deh. Laban iya Tuhan. Au. Nyadi menyadi dalam Tuhan, Tuhan nemu semua utai dalam pengidup kitai. Nadai utai ulih dilalai kitai dalam Yesus Kristus. Lalu pia mega indu tu. Iya enda ulih lari ari penyalah iya. Tang puji Tuhan, iya ngesal ati. Endang amat salah kan? Tapi Tuhan rindu enti kitai ngesal ati. Iya bertobat lalu mulaika diri ngagai Tuhan. Lalu udah nya iya merita utai ti pengalaman iya dalam Tuhan. Udah nya iya mai bala sida nya tadi, ok, datai ngagai Yesus. Apa ke sida iya datai ngagai Yesus? Datai. Laban sida iya ka meda sapa orang ke nama Yesus. Sapa orang ke nemu pasal pengidup indu tu. Ok. Nyadi sida iya datai meda Yesus, betemu enggau Yesus, datai ke sida nya tadi arap ke Yesus. Ukai semina, ok, meda Yesus, ok, sapa Yesus, tang sida iya arap. Okay, peda kitai chara indu tu nginjil au. Iya semina nusui utai ti udah diasaika iya ngagai kaban iya. Pia mega dalam pengidup kitai. Nibuh adik sekula injil, baru dek nginjil endar. Apa yang kamu rasakan, nama utai ti nyadi dalam pengidup nuan, pengalaman idup nuan dalam Tuhan, nya meh dipadahka nuan ngagai orang bukai, ngagai kaban nuan ke enggau nuan bekerja, enggau nuan besekula, enggau nuan diau. Okay, tusui ngagai orang. Okay, baka indu tu tadi. Okay, iya enda perlu sekula Injil dulu, baru iya nginjil. Nah. Iya mengalami, iya ngasai nama utai ti nyadi dalam pengidup iya tekala nya, iya nusi ngagai orang bukai, kaban-kaban iya menyadi lalu orang nya tadi datai ngagai iya. Betul? Kan? Nah, kita meda dia dalam pembacaan kita tadi, nama utai nyadi udah nya? Mayuh orang Samaria di nengeri nya arapka Yesus laban saksi indu nya. Iya madahka semua utai ti udah. Dikereja Aku. Nya aja utai dipadahka iya. Iya tu kada enda Mesias. Laban iya empai nemu deh. Kada enda Mesias. Kada enda Kristus iya tu. Iya nemu nama utai ti udah digaga Aku. Okay, taja pen orang ke nadai madahka iya, Aku nadai becherita ngagai iya, tang iya nemu utai dalam pengidup Aku. Okay, nya baka nya kitai becherita ngagai orang bukai au pasal Jesus. Nama utai ditemu nuan dalam Yesus, nama utai di udah diasai nuan dalam Yesus, nya dicheritaka nuan ngagai orang bukai. Ngagai nyadi nuan, petunggal nuan, uncle, auntie nuan enggau orang bukai. Amen. Mayuh orang Samaria datai ngagai Jesus. Ukai semina datai tang arapka Yesus. Nya alai nangkanka nya, kitai meda dia, nya alai lebuh orang Samaria datai ngagai iya, sida minta iya diau enggau sida. Lalu iya diau enggau sida dua hari. Lalu mayuh agi orang arap ketegal jaku iya. Ku sida bejaku ngagai indu Samaria nya tadi, Kami arap ukai ketegal jaku nuan, tang laban kami empu udah ninga lalu kami nemu iya amat Juruselamat dunya. Tapi keterubah iya menyadi, nama utai digaga indu tu? Mai sida iya. Aram enggau aku meda sapa orang nya. Kada enda Mesias iya nya. Kada enda Kristus iya nya. Iya nemu pengidup aku. Aram datai ngagai aku. Okay, enggau aku. Okay, betemu orang tu. Pia ke kitai au menyadi dalam Tuhan. Aram ke gerija enggau aku. Okay. Sanu udah besembiang nuan? Oh bedau. Aram enggau aku sembiang. Baka nya kitai au. Nyadi kitai mai mengajak, menjemput orang nya datai ngagai Tuhan. Nya salah satu chara. Ha? Mayuh kitai menyadi, mayuh kaban kan? Semua kitai mayuh kawan. Okay, nyadi aku arap ke kitai ngena peluang kitai bekawan nya tadi ke nusi Injil. Ya, laban nama kebuah kitai enda tau nak nusi Injil? Laban Injil adalah kebenaran. Munyi ku dalam jaku Tuhan tadi kan? Injil nya pemendar. Lalu ari kitai ti arapka Injil, iya nya Jesus Kristus, kitai dikemendar. Kitai dilayakka. Kiai munyi ke jaku pemendar tadi. Nya kebuah kitai ulih nyembah muji Tuhan dalam roh enggau pemendar. Laban kitai udah dikemendar. Kitai sudah dilayakka. Nya alai menyadi dalam Tuhan, ke aku arapka semua kitai au sama bela bejalai nusi Injil ngagai kaban belayan suku juru kitai. Padah ngagai sida utai ti udah diasaika kitai sekumbang kitai arap sereta nitihka Jesus Kristus dalam pengidup kitai. Aram kitai sama bela connect enggau pengawa nginjil. Okay, ini adalah satu topik mega au siti tema khotbah iya nya connected ngagai penginjilan enggau misi ya ngambika ngerembaika perintah Allah Taala. Okay, aram kitai bela beserakup ngenataika Injil ngagai bangsa kitai, anang nganti ila lusa. Au. Jangan tunggu-tunggu. Esok, lusa. Eh? Tauka anang kitai terunda-runda, telunga-lunga. Laban penatai Tuhan enda temu maya kitai jam enggau masa Tuhan datai. Kadang-kadang Tuhan datai tiba-tiba. Munyi ke aku kala madah au suba. Ya. Nuan terubah iya betemu enggau orang nya. Dan itu juga yang terakhir. Nya mega ti penudi nuan betemu enggau iya. Ya. Sama ada iya masih hidup, nuan udah betemu enggau iya sehari tu, udah nya iya mindah ke bukai. Tauka iya nya tadi bejalai ba endur bukai, kereja ba endur bukai, Udah nya nadai betemu-temu. Ok, bepuluh-puluh taun nadai betemu agai, the first and the last. Iya kerja tauka mindah ke bukai. Lalu kedua, orang nya tadi udah kala betemu enggau nuan, sekali aja betemu, udah nya tadi ninga berita iya. Oh, udah mati sanu. Iya ke betemu enggau nuan ari nya, bisi deh nemu kah? Ok, enda iya ke betemu enggau nuan ari nya, kawan aku. Udah mati iya. Ha, nya mega siti au. Lalu maya nya mega kitai enda tau enda nusi Injil. Aku menyadi au. Bisi iya ke enggau kitai hiking. Selalu ku nanya, dini enda semayang? Oh aku semayang ba sanu. Okay, lalu aku selalu nganjung, okay, nama nya sate kita saat teduh kita ngagai iya. Okay, kawan buat asim hari nya. Okay, aku selalu nganjung iya. Terima kasih, pastor, terima kasih, father, ku dengan aku. Nang malah hari gereja bukai. Tetapi, okay, nadai salah kita bertemu iya. Okay, maya bertemu iya, nanya iya, beranau iya, tanya dini dia sembahyang. Nanti ada sembahyang, ulih enggau kami sembahyang. Aku mega madang iya. Eh, tahu enggau sembahyang enggau kami. Eh, nadai salah nanti dia bisi masa, bisi peluang. Okey. Itu adalah cara penginjilan kita. Oh, ba dini indur kita boleh nginjil. Amin. Ba tempat kerja boleh nginjil, tempat sekolah boleh nginjil, jiran kita boleh nginjil dan di mana-mana. Munyi ku kemada tadi, jangan buang peluang. Anang muai masa kita. Kadang-kadang kita bertemu dengan dia, the first and the last. Okay, dua cara tadi, siti ya kerja, pindah ke bukai, siti ya nadai. Okay, jadi kita nak boleh berjaku okay, pasal Injil. Yang aku harap ke kita okay, nyembah Tuhan dalam roh ngau pemendar kita. Lalu ke kita nyembah Tuhan ba dini-dini nur kita, lalu ke kita nusi Injil ba bila-bila masa dalam penghidup kita. Baka indu tu tadi. Amin. Haleluya. Aram kita sama berdiri.